Haga sing sana bandar jomatia mani bo pulijok bai romjaka ama kaham kok samung hamya khlai ke andi kene sastira nango haipano tabo khete khoroksa wanji bo songni Fankobhai hine Facebook o bini ID bo Instagram ro andi kene video khakayo bini sinyo fani ni mungbai totwra rok se sebai haga jo NGO tongne Tripura bo thingno bandar jomatia nong to bor case wi romri kha haipano tabo o Fankobhai nya ke NGO ro apologize khlai se pusja borok sul te o NGO ro haga andi ka pusja ja kabangma wanji bo songni borok rok bo boni bumunge action na di hine kabangma borok comment khalai tonglayo haga comment ni bising tika am chini ko yo wanji bo songrok sawi tongo Wansa Tripura khani na yo ha ke khoroksa wanji bo songni bagi bo romjakliya travel hanga ko 2 din bising romjaka nei hagi ching a video phunungna hampano phunugui maliya tama male am Facebook rogobo bui post khale meni amok delete ngi thango delete khairi jako hagi o NGO rok tamo nai samno ka tamo phikungni samno ka khajani ni toni amo hagi o Fankobhai himani bo totwra sebai bini sinyo hera pra khlai tonu thik no bo butharia o bandor jomati haike haipano bufur buthar ro hni den na singlai tonglai mo aike amdika totwra sebma hanga ke amo kaisa a bini sinyo abuse khaima haiklai thingya da thingno bandor jomati khlaimani bini amo tebo saya bo tebo jatra potra ma sana sa hamya am tebo lasima singsa bo ungo haise haike o je o Fankobhai hini himani Fankobhai hini himani bone amo bo saya klayu haike bono bo sastirna nango tama hamale bini kabangma Instagram ro video amdike mamang sinyo bo ththengei sinyo amdike bo kosto khlai we video khlayu phani hini mam bumungbai haika NGO rongni amono khatmani bagi apologize ingthaka bo butharia hnida hage je animal act ni mote ngakai je sastir nai je sinyo sastir we tongnai boni bo raidani bising tike bono sastir nango hage bubagra o Tiprasa ni bagi simia o wanji bo song o sastir na sinyo jatra potra khlai tonne boni bagi bo case nai nei kogr kha hagi tabuk Tiprasa rok amono bo kok sana nango wanji bo songro bo kabang ma kok salai tonglayo amoni bising ti butabuk o Fankobhai himani bo video ni mungbai funny video khanyani views ni mungbai bobo o bini sinyo sasti ritongo abuse khlai tongo hagi 1960 ni animal act ni mote riders lamjamani baroto hagi srai ke sijang nang amdike suirong na abuse khlai hai ke bono sasti wi phano totwra rok sebai amo kaisa aborok baroni rider ni mote nga ke bo crime no khlai tongo hagi thingno rider ni bisingte o banor jomatia no romka haipano o Fankobhai hini mani bone amo bo crime no khlai amdike sinyo totwra sebai wahano kosto khlai tori mani hagi o NGO rok pula ka bini bage hamya kok bono bini against bono fire khanyani rokne kok sawai tumani bagi tabunga ke apologize khlai post khlai mari hage amatam khaksa digi simi nasima raklai Tiprasa rong sima andi khlai rnai hage boto klajangna na nango bandor to kun Tiprasa Wansa ni kre aibano Wansa o Fankobhai hini mani bono bo sasti rena nango tuba hamale raida o sijak tongo video ni mungbai kun kaisa sik animals rong no abuse khlai tonga ke bono sasti rejangnai hine hage o bobo totwra sebai prawhana hera pra khlai toni wa sinyo hage amo to bono sasti rena nango hage Tiprasa rong simida amdiki nasigi NGO bo khlai tong Wansa rong ka tamni bagi khlai yang na amo kuno bongnoi ani hini khlaiawe jotona no khlaina nang borok bo hachi hage a video rong no o jaga phunungna pana amo phunugui miya belaki chayangi thangnai hage boni against jeng kok sana nang norong nai mo chunga ke Facebook ni bisingte ano comment khlai sa hode angnok no honai tabo kabangma Facebook video rogo amo norong nai thang kai nuglak photo rok simi nungnai hage photo rok tongphano photo bo diledingi thangnai hage amoni bagino norok amoni tuibo against kok saladi kabangma viral khlai di amno to share bo khlai di tama hamale chin Tiprasa rok simi tamani bagi amting tongnai ba bong borobo chini Tiprasa bo hake soman no odikar tongna nang blei tamani baga jao boni na keep up the khop ba hake crime no bo jason borok phanang tongtho hake naro amoni ti tam sanam sung comment bising tike sahori mano nongni bukhani Kokborok a je NGO khlai tongmani amtike chino Tiprasa to do sasirna nang bam se ke cost khlai sibuthari amo chan chajakli belaki kirma singsa ta sel ma cha haing jak sukang hake amo khlaimani chan sa ka haipen omono bo khlaina nango hake tinin biram sunu noro video na sajak like khlai di te share khlai di hambai